Is mise Áine, Taispeánfaidh yoga, ide agus an Folláine le Yogaroots in Gáillimh. Is mílam si bh chur an eolais faoin rinste na principal a bhaineann le thar-thabhairt dúirt féin. De réir mar atá fólamtha agamsa le himimeacht na mblianta. Principal a chuidíonn le sásamh a bhaint as íomh na sontaí. Más duine thu a gur an imní aspaid, sé céadra atá le tuiscint nó nach tú an tain den amháin. Ó thaobh cuasaí yoga ráideas dugtar ar an fuinneamh curtha a bhaineann le imní. Is é a bhfuiltar smacht a chunne le ráideas gach lá an is go gunnetar ar leibhil sábhailte é. Gentar sin le deascanátha suaimhneas agus le deascanátha talúchan. Seo ceithre de chlasna is féidir úsáid sáile chun imní a thíomhna. Seasaí go dada hasanna. Le hanal isteach, ordaigh na lábhós ceann do chluigeann díreach. Féach leis an anáil a chuneal sa chuí is go mbíonn sin déanta agat le hanal a thabhairt isteach. Agus an anáil a scaoil amach agat, ísligh na lábha go réamh mar a bhéfá ag brú in ag an talamh agus ceann go cinnte agat leis an talamh. Gen sin idir 10 agus 20 mhodh. Seasaí dada asanna leis na cosa scaró a chéile agus den céim mhór ar gúil le do chos gheas. Tairn an isteach agus ordaigh na lábha amach dá thaobh go neartar neart spáis thart ar an gulán. Lig anál amach go brá ré agus na lábha ligean na nús agat amach chun tosaí mar rinne tú i gás chlása dó. Gen sin idir 10 agus 20 mhodh. Ar de ráthúlún duit agus na lábha in áide, nuair a scaoilann tú donal amach, lig duit féin croma chun tosaí agus an dá lábha scrúbar de chúl go dtugtar go dtí an sacramid agus na bosa in áide. Le hanal isteach, tarrás mar bhítar a dús. Gen dóna trí do bhhailtaí de sin agus tosaí ag thomáil ina dhé sin gachúair a mbíonn donal a scaoil amach agat. Gen an clás seo 8 nuair leis an thomáil. Nuair bhíonn sin gent agat, lig an nús thu féin i gcumann fáiste. Fánar an gcumann sin go gceannidir 5 agus 10 nóiméad. Chlachtain tú na clás na gairde sin lá ina dhé lé. Cuidíonn sin leat an teannas do cholann na cheansú, an is go dairngíonn an teannas buairbh na imní.